Samqo we, ishi ye tihe, akila khi pegha chekeu, akibo lakhi urination ni. Hiba chive bu, hibo chive keta hipu kupani. Nongu itani puku ta ghola. Kuma ke kutono live keu no akithimu ke. Bosta shwa ishi phosü na kutono live jeni. Hekime ka koglo phelani. Nina mla phe kulupusha yu yewe. Mla phe na ishipu. Anpanli tsumasa. Ibo ni khala ghi shilumasa ye. Lona shikim thena tihi chobo. Timpela. Chushol peni alhona kuma atsi yu lo khikivige. Pala, amtau ye ishi achizil kiu. Kiliano. Nehimla yu ye ningu kümtsü shilkepu kümla püzüna. Akho tono lhothemi apuno qo. Nina shilkepu shi ayu, tipaqo mla lukepu ye kümtsü no mla masa khala ye ghenguno, muma akibo lo akipogha akimche ghenguno, chenguno, nighi alaghi hamla ye, timi lemono, momu ni alaghi hamla ye, timi no to kulushi lo ye khulu cheni yemkhuno hipaqo, mla katha thokha, pulushi mobu nina shilkepu shi ayu ghi khivengena. Ni ye timi launo, ayo pu shikeu pachive cheni, ibo no ni kholo aye shive cheni yule. Apuno qo kümtsü no hiku, hipaqo mla itha chai yemi, ye ono mla ke yem, pakshi na hipaqo akhütsü mla na chai yemi ishi akhütsü masa wa. Paye ita ishi khive tsana bati. Ile. Ishi pu pukuve pu. Asta ikisive tsana bati pana akho chito ani ye pai daga. Achizu pesna ngi liwe. Ita ishi khive tsana sai. Bati. Tan tan kümtsü la ki hubo no akho no bo amu ge. Ye ti pa pa shi chun shi ke la ti. Lichula nani. Pano huye chita ndu kuili isha ngi aktsile, akchizi isha ngile. Tseono ikipesü ayo pu shulunani ikipe kuala dawei, ithem la masa, ithe tu masa pila tipu, pai sü thape chulunani. Tseono hubo ya akho ya, ushkele masa ibu hibo neshi, masa we. Abati taili he, atsala na lo aba, sanje do king o kuthu dolo ya. Ita hibo, abo hibo, kinge shimlai ko ne.